Nawq-euq heuzir lafkhoer manq tanqlav manrhaw maqlaq. Manq tanqlav teu-aq, manq khawf maqngeur, manqli jeu khawf maqngeur-a jer. Yawzaq-aer ghae ngae nae ngaqda aernaeq laf-eu, teumirnae manq tanqlav laer kur-eu mae. Manq tanqlav teu-aq, garma garyaq-anr can-euq mae. Garma garyaq byov-ir-awr nae, garma marlar nar-aq, manq tanqlav khawf maqya mawr-a. Teumirnae, paqmir kaqpu lafkhoer dawqdaq jav yaf-eu taefmae. Nganyaf miqsawr yaq, jeqgaf-eu garma yawmuiq-eu mawr-euq jeqma maqloq nya. Nganyaf lo tiq mawr jawr lawnmr-aq, mrmyawq pov-ir-awr nae Nairbasar-anr tawq-anr ir-eu ma. Aerkhawf, lo yeur-eu pyur maqloq mirnae ngaqda-anr yasar ler nga. Mirnan nan aqbawr caflae mawr-euq aqyawf lo manq tanqlav naeq-aer par ma laer aer law mae. Nawqda bae gha ja tawv ler-a. Taqlav laef de nymr pov-aq siqnya mar laq. Ngar ya cawq ler hawr ma. Khoerngae nan lo-euq garkawv garma garpaer-anr jaejae dzeur ma. Lar maqlor. Jawrsar dov mir-a laq? Dov mir-a ma-awr. Tsawrmawq mawq-ir ngae siq ma beu. Mawq-ir mir-a. Daqda yarkur jawr mae de. Nawmawr nar laqkhaq caer paq. Aqli po, nawr gar lar shaer le-or. Mardaer nuiv heu kapanq-eu tiq nuiv nyiq nuiv taef gar nae-euq, tiq nuiv-eu nae tser pyaq dovlar tiq pyaq-eu nae tanrsanr yar nae nmq lar gar haw nar, yawdui paq-aer zanqler paq-aer ghae nga le-aq. Aer ngar aer ngar da. Mirtsaq heu tsanr-aq, aqkar aqma aqda shir byov khawf nae-aq, zaqzir oeqzir keuvni-eu nawmaf yawmuiq-aer lavsav taq-a de. Ngar de pyaq bidaef dzaeqlar nya-eu garma hawmawr taq ma da-awr. Aqda-or, ngar Nairbasar-anr mrmyawq uqduq tiqgar siqnya-ir laer da. Lo tiq mawr jawr lawnmr-aq, mrmyawq tawq-anr dui muiq ngar da. Arlawr guiqlanq gar dur lar da. Mirnan hawq nan, maqseuq aqbawr caflae yawf-euq lo yawoer tiqgar jawr ma laer aer-a le. Aqdui pyaq-euq manq tanqlav naeq-aer-eu par ma laer tov-aer le da. Aqda-or. Ghawrma-or, aqbawr caflae manq tanqlav arpoeq uirsanr ni bif muiq-a ler ma. Aerkhawf, maqpar anq paq laer gur nya. Lirpo, aqma nae uqtaq pyur-eu yur nae gheu-ir-awq, manq taqpar anq. Maqgeuf nya ma. Aqbawr caflae pyur maqngeur-eu manq tanqlav oeq mawr geuf-aer-a toq. Aqda aer mirnae-eu aer le ma teu. Aqbawr bawr, aqpoeq dawq-ir jae naeq-aq sher. Awq, oeqpaq gaq aqpoeq dawq-ir narhaq mawf nya laq? Khoerngae ba tiqpov, sanqpaq aqduimaf par mirkaq pu-anr lar ngae, garma yawdui shaq le-aq. Khoermirnae aqbawr, manq tanqlav canr nae sanqpaq bi jeq laer maeqjeq lawr. Nawr jawr-eu maeq tiq yar pov byanr jeq mae. Manq tanqlav arpu-anr binaeq taq, nuima byan-anr yawmuiq bi lavsav-eu laer noeq-eu lawr ma. Aqyawf Aqli paw, nawr yamawr le ngaq-anr guiqlanq huiq mir-a. Nawr manq tanqlav tawq-anr nae guvtuv ir ghae le. Miqma gharduq ya taqdov lar nga, uqyaer nae dae cav jir tsawrhaq nga. Cawba mawf maqpar nya nga dawq-a, manq tanqlav deuq tawq-anr nae-euq aqbawr maqseuq-aer bae-euq ya tawq-a naeq-ir nga le, lo nae jir maqtawq-ir hawr awqjae paq-ir. Nawq nae aer lof-eu awq lawnmr bo yawmuiq nga-iq. Aqpiq ma maqganr lof ghoer bav kataq-aer nae-euq uqyaer yaer mir-aer lo jir maeq-ir nya, lafkhoer jir maeq-ir nya, manq tanqlav pov jawr ma lawr. Tsaev-eu tsaev-eu, nawr manq tanqlav teu tae nar cu gaq taq-eu aqjox-aer anq ghae le. ดินถล่มเมื่อคืนนะครับ รถผ่านไม่ได้เลย ต้องปิดถนนชั่วคราวครับ ตายห่า ทำไงดีวะเนี่ย Yawdzanr paq tiq ghaq, lo mar mar maqle nya jer. Kharnov khawf jaqdaev lar-awr ba tiq ghaq par aertaq siq nga. Jeq mar jeq mar, garma gardawr tiq kanr jav-a siq. Aer-awq ni-aq, arcuiv-eu shaq jav-a. Khoerkanr le haw ma. Gar gar naq ngar can laf laer-aq, cawq-eu bav le-eu mqdan nga aernar, bawrcaev laer bae mawf nga tae laer mq nar lor. Maqtanq laf tsanr nae gar ir nae li-or. Ir ghae-ir tiq-aq. Tsawrhaq-anr laer-awq jawrjawr nga. Ba, bawrcaev laer-anr nae ir ghae-ir siq ma lor. Bawrcaev laer jawr siqnya ma. Aqjeq ghae par-anr aer li-or. Lo tiq mawr-aer gheur nga laer ma haw tiq-or. Lo gheur nae jeq tawqdzaq laer. Mawrmyawf ghae tawqdzaq nga laer ma haw. Manq tawqnya nga le. Maqdur laer pyaeq lo ghawqmya tawqnya jeq-a. Lo-aq nawqmaq dzaq nga le bur-or. Manq maqaer mof dzaq taef beu. Lar sir li-or. Lawr lawr ghof-ir de. Ghof-ir ma de pi-or. Lawr lawr ghof-ir de. Sar dovdov ghof-ir. Heu navni bif ngae maqanq nar tiqjeq maqngeur. Nawmaf taef-ir naeq laer-anr ir-awq. Tiqlof ngaqma taef-aer laf smr beu le. Maqanq mawf gar maqka tir ngar le ngar. Nawq-anr mya, nawq-anr mya. Taqkhar lef-awr laer aqjeq hawqdzaq-aer maqhaw ghaq mawf-anr-aer. Aqnyir-awr, ngaq lof tiqpov cawba naeq saer aqnyir-awr. Ngaq lof tiqpov cawba naeq saer, lof maqli dav jir-awr laer. Myawq maeq-eu bafkhar panq nga-aer. Myawq maeq-eu bafkhar panq nga ler. Guiqlanq huiqma iqnan, nawr pyaeqyaq maqjawr nawr jawr saq paq maqsiq. Iqnan uqcif hawciv nga, uqyaer hawqyaer le nga, ngaq pyaq khanr yaf-aer maqjawq gawr jav taef. Ghaq taef ghaq ghaq. Jawq ma jawq ma. Aerkhawf ni, anqlaf zeurlaf mr teu, nawq-anr yawnoeq ganr-a de. Nymr hawsher ngaq pyaq-anr daefdzaq gar, khardzaq mawf-eu jeq yadzaq, khargeuf mawf-eu jeq yageuf. Ur, yawmuiq taef mae. งั้นหลังไปหอย หอย งั้นไปหอย มา งั้นไปบีฮอ Aqnyir taq lavcav laer aqnyir bi haw. หอย หอย งั้นไปหอย Aer maqgaq ler mae, aqnyir bi haw-aer nar. Diqsaef ma nar iqnan, aqnyir bae taq lavcav laer nar, aqnyir bae taef lavcav cav diqsaef nae bi gaq ma iqnan, aqnyir bae taef jeq khaeq laer tov-aer. Haer mar aqnyir janr-aer haw, aqnyir bi haw-aer nar. Aqda-awq, aqda byaelar lar. Ngar nawr bae haiq-eu ma, nuinoeq lawq tov ngar maqnoeq nya. Aqjeq ngar teu aqdir paw teu. Arnyaf manqtanqlav teu anqkhoer laer ghae nga laer deuq nan. Maqngeur mawr narhaq-eu jir nawr deuq. Manqtanqlav teu aqda gharduq gardanr taf coeq-aer siqnya ma nawr. Nawmaf heu-ar nar, aqma aqda dawq maqnar ni-eu, manq khoer nae yapir aqkhar zeu dawr laer ghae, uqtsaev nga nawr uqtsaev-eu li-or. Tanr manq teu-ar taev gaqsaq gaqsaq jawr laf-aer lar. Aqcawq tsanr nar tirsaeq dzae lar zaq-eu ghaq. Aqcawq dawqnymr maqsaq dawr nya-eu teu. Hawsher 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 tsawrhaq yaq. Tiqjeq dawqcaf dawqjawr mqbaw ni-eu aqgar par ir-aq ler-eu.